Buen día amigos, ¿cómo están ustedes? Bienvenidos a otra emisión de 5 canciones 5 en Beef at Price. Hoy no es cualquier 5 canciones, no es como cualquiera de los de siempre hacemos, sino que se lo dedicamos a un verdadero prócer y uno que no tiene pies de barro, y es nada más y nada menos que Luis Alberto Spinetta. Vamos a empezar con una selección de su carrera solista, porque claro, cualquiera, a todos nos gusta Pescado Rabioso, ni hablar de Almendra y en algunos casos también Invisible, pero su carrera solista es un poco quizás de más difícil acceso. Vamos a intentarlo con 5 canciones de, por ejemplo, este disco, quizás algunos lo conozcan, que se llama Privé y es del año 86. Y es un disco que quizás adolece de una producción muy de la época, quizás esas baterías con mucho tuf, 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 así como que una producción bien de mediados de los 80 que se podría decir que no ha envejecido del todo bien, pero la canción que elegimos se llama Ropa Violeta y está bárbara. Es Spinetta, digamos, dándole pelota a la New Wave y al post-punk con un tema a toda velocidad, re nervioso, también con una letra bárbara, como en casi siempre tratándose de él. Ropa Violeta, bien podría ser un tema de los XTC de primera mitad de los 80, de White Sea, de Big Express, de esa época. Vamos para atrás en el tiempo, no mucho en este caso, vamos con una canción de, todo el mundo lo conoce, un disco muy querido por los fans. Se trata de Kamikaze, por supuesto, del año que sale en el año 82. Y corríjanme si me equivoco, pero Kamikaze es un disco de temas acústicos que fueron quedando afuera a lo largo de toda su vida. Y en el 82, por ejemplo, acá está Barro Tal Vez, que es un tema que Luis escribió a los 16 años, tengo entendido. Pero la que elegimos es Águila de Trueno parte 2, que es una canción con batería, aunque si miran los créditos la batería es David Lebón pegándole una banqueta de cuero. Águila de Trueno parte 2, que no tiene nada que ver con el tema que lo precede, que es Águila de Trueno parte 1, pero es un temazo. Tema número 3 de Silver Sorgo. ¿Se acuerdan de Silver Sorgo? Una de las obras maestras tardías de Luis, del año 2001. El país, Argentina, por supuesto, se desangraba y se partía en 1000 pedazos con toda la crisis económica y el imbécil de la Rúa teniendo que irse en un helicóptero. Y Luis ya hacía referencia desde la tapa misma con billetes y se autoproclamaba prócer, merecidamente, por supuesto. La canción de Silver Sorgo que elegimos es una de las más, si se quiere, tarareables o radiables. Se llama Abrázame Suavemente, pero, como siempre tratándose de Luis Alberto Spinetta, en el estribillo y el puente va a un lugar de búsqueda armónica impresionante. Y después regresa a la canción como aterrizando despacito, de una manera, lo que demuestra que Spinetta como compositor era un verdadero genio. Y es una palabra que se usa a veces gratuitamente, pero en el caso de Luis me parece que está bien aplicado. Fuego Gris. Fuego Gris era, mejor dicho, es la banda sonora de una película que no escuchó nadie. Mirá qué bueno la portada adentro. Este disco, tengo entendido que Fuego Gris no salió en LP, en long play, al momento de su aparición, que fue a mediados de los 90, pero sí ahora, se reeditó hace poquito. La canción que elegimos se llama Cadalso Temporal y es un temazo increíble, con un riff medio funk robótico, también nervioso, con un solo de guitarra que probablemente a cargo de Luis, que es una cosa que es oír para creer. Cadalso Temporal, uno de los temas de un disco que es uno de los recovecos de la discografía de Spinetta, no muy visitado, pero tiene una variedad musical impresionante. Tema número 5 y último, Spinetta Jade. Spinetta Jade hizo 4 discos en 4 años y Bajo Belgrano es el tercero. La canción que elegimos se llama Vida Siempre y es una belleza, más bien basada en el piano, y no la vamos a hacer muy larga porque ya estamos llegando a los 5 minutos
Esto fue 5 canciones 5 con Luis Alberto Spinetta. Comenten, opinen, estaría buenísimo. Y esto fue todo por hoy. Muy buenos días, amigos.